wẹ mẹ na. Ẹn. Ọghe wa ye, my brother. Wa ye ẹgbẹ, ẹgbẹ, ẹgbẹ. My brother, gini ya yo lesi, wa ghe wẹ dẹ nọ ye nọ, degbe wa lu ye. Mẹ kpa kpọn wẹ. Ẹn. Wa ye. Tọ. Brother, Nigeria na ma easy. Ma easy o. Ma easy, ni lọghọ gbe vbọ. Na ta kede ba. Ni lọghọ gbe vbọ. Ẹn. Ọ ma vbe ye obọ ọghe nọ. Agbọn ye lọghẹ, Nigeria na ye lọghẹ, ọmwa ne ọ wu ebo obọ, a ma wẹ ne ọ ma dẹdẹ. My brother, eh? Igho ye lọghẹ ne ọ wu ebo obọ, a ma wẹ ne ọ wa fi obọ kua kara vbene uwẹ ye na. Eh? Ivbi nọ wẹ. Sasu, ya mu obọ khian vbe agbọn uwẹ na ẹre na. Vbe khian ẹre, arọ, sokpan iro ni mẹ wa zẹ orhiọn na. Ọ vbe ke mẹ a khẹsẹ, mẹ a kpa Nigeria na rre. A kpa Nigeria na rre, wa ta fẹ kia dọlọ. Ọ ta fẹ kia dọlọ, my brother, vbene ọ gba rrọọ, vbene ọ gba yẹ rrọọ, ẹ okpirọ, ẹ okpirọ Nigeria. So, ma wẹ. Wa kpa vbe nene Nigeria ni, nene kia dọlọ mu ye vbe die na. A ma wẹ gbogbo avbe odọ a. Ha? Osa wọ, Osa ba wọ ghẹ. Erriọ wa nọ. Video kpa mẹ ghi mwẹ nu ẹzẹ vbe ọse ne ọ gele wẹ na. Ya ru wẹ, u ya gualọ emwi a ru. Iye ẹdẹgbọn wẹ vbe ya ru nọkpa, ne ọ rhie igho nuẹn. Kie, a sẹ owa owiẹ, owiẹ, a rre evba owiẹ, a rre evba ota owiẹ. Vbe ọgọ vẹ vbe dele otọ ne u vbe ku Osareto wẹ na yin, u vbe stroll ẹga wẹ a, ne ọ ghe vbe dun vbe ye. Ọfọ wa vbe nu wẹ wa do wa guan. My brother, we are, do I? Egba mẹ khian, egba mẹ khian wẹ mẹ. Yes. At my age. Te nọ rre age wẹ? Ọmọ ne ọ ma mẹ winna, te ọ ye gbẹse. I ma rre si winna, wa ghe gun mwẹ guan. Wa ghe try, wọ ghe tama mwẹ. Ne u gba okẹn yọ wẹ. Ẹ wa ghe try. Ọ mu nian, egba mẹ khian wẹ winna, ọ la nẹ, winna wẹ la nẹ. Ne uwẹ tama wẹ, ne imẹ ya wẹ le, ne imẹ ya ye le gbuke. Ne I gha mu iran wẹ. Ede service ni wo. Mẹ a gẹgẹrẹ rhie evba wẹ egbe, ima levba wa wẹ rhie evba, rhie evba wẹ. Three bread, two Pepsi. Ọnọ wo wi manage. Mẹ erriọ ni vbe sa de, ni kọ levẹ sẹ owa. Asọn ni a re. Ẹko dan sa gua ni, ẹko ne ọmọ wa fi eghan ha, ọ sa gua ni. Ẹ, ighan, my brother, wa rhie evba ye egbe, emianmwẹ ni ke la egbe. Ẹyọ nọ. Wa ẹbu. Ẹ, wẹ, wẹ. Wa rhie evba, uwẹ ma fo wẹ mẹ nene wa rhie evba. My brother, Osanobua wẹ kẹmẹ mi na lẹ vbe roro. Sa wọ ghẹ. Erriọ nọ, ya vbe first class otọ ẹre ni. Iran tota ye wan ke wan ye a gie vbe ẹvbo ye. Wa ye unu di moto, wa ye unu go wa. A wa tie ọ wẹ ban, wẹ ban, wẹ ban, wẹ ban, ọ do fu ẹdẹ fo do wi. Ẹ ma nọ. Wọ́n sasu, oyo no fi oyo yọ. Ẹ lọ ra ẹ. Ya rẹ so wa, wẹ o, ẹ mi ta mọ wẹ. Ẹ, dobo ẹ lọ mi apa, wẹ o, gbe ya ri mi na. Ẹ wa ya. Wẹ lọ na. Wọ́n ni. Ẹ lọ ma mi agba lọ ya. Ẹ, ẹ, wa na ba. Ọ de te mẹ vbe obẹ wẹ vbene uwẹ obẹ wẹ na, ma ya yi wẹ, wa ya yọ mwẹ kpo, kugba kẹghẹ wa ya yọ mwẹ kpo. Vbene a wa guan na, ne uwẹ mẹ hang pot mẹ ya rre vbe owa, I ghi vbe le vbene u ye. Ẹ ma ẹsẹ yọ nia. Ẹ, wa, ku wẹ ne u ya loghe ne u rhie ba ẹkpo. Ọ ma ẹsẹ yọ, my brother. Ẹ wo vberriọ. Uwẹ. Ọ ma ẹsẹ vberriọ ni, ọ si ma ẹwẹ khin. Ọ sẹ gbẹrẹ nẹ. Wa wu a la, wa ma wa, wa a rhie rre, ya rhie ba ẹkpo. Ya rhie ba ẹkpo, ọ ma su, ọ sobọ na vbe ẹkpo. Uwẹ rhie na. Iya mẹ wa. Uwẹ ne lọ ya. Ẹ try. Wo wa pass me vberriọ. Mẹ bẹ ue, uwẹ a khin, uwẹ mwẹ mu lobọ. Wa fi irẹn gbe wa, u mati, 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 mati. Ọtuẹn ọrọre obọ vbe gie wẹ uhunmwu nẹ. Ọ gie wẹ uhunmwu rhie igho gie Osasu, wa wẹ aso, yọ wẹ igho. A nu wẹ bi ọ ya gba ẹzẹ wọn si. Wa ghe ọkpa ba. Hello. Hello? Oh, yeah. Yes, sir. Pardon mo. Wẹ ma si mu na? Yes, sir. Yes, I'm on my way, sir. Mẹ ni winna ne I appointment by 9 o'clock. Email ni wẹ ne u send o. I even sent you the email. Send the email wẹ ye email box you. Ma check it. Okay, I've not checked my email. I check email now. I will do that as soon as possible. Ọ ma sir. All right, sir. All right. Okay. Ọ ma tie mwẹ ma. Speak to you later, sir. Wẹ sẹ. Okay. Okay. Wa ladian. Oh, wetin wa do na? Ẹmwata. Ọ ye te imẹ wẹ wa kpa wa rẹ, ne wa gbe ọkẹkẹ ni zẹgẹ sadu. Osanobua wẹ sẹ. Ẹ wa te do miẹn. Ẹhẹn na, wọn khama na wa ye ko wa khuẹ. Yes, yes, yes. Ẹhẹn, ọga mwẹ vbe ẹvbo ebo, ọ vbe viọ egusi gu mwẹ. Ne uwa la wowo, ne opportunity wa claim nẹ gu mwẹ lahọ. Okay. Problem ẹre evba o. Vbe a ghi ọse ba. Sokpan ọkpa wẹ problem ẹre vbe rrọọ. Eh? Vbe quarter na, at least wẹ khian ye eko na, mẹ a sẹ wẹ stress, a mu wẹ stress vbe ba. The thing is that, wẹ vbe na wẹ na, well, bless me, bless ẹkpo vbe. Sagie. Ẹdẹ kẹkan, mẹ ka rhie igho ne uwẹ. A ma wẹ wa mu uwẹ gie wọn. Ka rhie mẹ ne Lagos to Bata na. Ya wo transfer. Ya wo. Dia na, ule ba. Wẹ wa ghi rre ghe ọ vbe sẹ ẹdẹ a ni vbe miẹn ọsẹ, ẹ na wẹ do vbe nẹ. Mẹ ọ ya zọ emwi ne odẹ na wẹ uzọla ne odi. Ya do zọ. Ọmọ, kọ, kọ, kọ. Degbe na wẹ. Wa ma, ya wa ma, emwi rhọkpa dẹdẹ wẹ ma. Wa ma kọ vbe emwi. Ọmọ. Emwi ne ọ wa mu obọ ya rre. Ọ keghi wa zẹ oghunmwẹ vbe ẹko, ẹmwẹ ọdọ. Lahọ. Iran wẹ ọmọ gha sẹ ne ọmọ ọdọ, ọ ma na ghi rẹn ọdọ, u keghi nọ. Lahọ, wo wo mwẹ, lahọ. Ne u gualọ ọkpa rre. Ọ do mu igho yọ wọ. Ye. Ẹ te mẹ vbe mu ẹre o, wẹ ẹmwẹ ọdọ. Moreover, iwinna ne I wa winna na rẹn, ọ wa rhie igiọdu mẹ. Ọna mẹ wa ma ru, rhunmwuda iwinna na, ọ zẹ ghi rhie evbare, ọ zẹ wu ye lace. Irẹn. Avbe te ya ẹvbo, iwinna na zẹ ghi gba oghi iran. Irẹn. So this job is my focus for now. Irẹn ni mwẹ, irẹn. Ah, wo mẹ go, u ye mose mose. Ah, wa vbe ru ẹghẹ emwi mwẹ vbe ẹmwẹ ne I vbe ta na vbe rhie. Ye, u ma te tuo ghe. Mẹ ma te a mudia ukpo na, u da ti gualọ otọ. Ẹo. Ọ sẹ ne u da zẹ khare, ọ rhie otọ mwẹ gun. Ẹghẹ ne I gha sẹ nẹ ye, obẹ mẹ ha rhie rre. Ọ gha ye mose mose. Bẹghe. Wa lele mwẹ. U mose, iye na u gbọngbọn. Fi ne zọmọ kọ, wẹ isiẹ, ọmọ ẹko yi. Ọ ma de vbene u tae yi, rhunmwuda a wẹ vbene uwẹ ya gba oghi mẹ na wa nọ, u gu mwẹ dẹdẹ ture, u ke rhie mẹ, u gu mwẹ so ke rhie mẹ, ẹko wa vuọn mwẹ, ẹko sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ, rhunmwuda ọnii mẹ, mu gu mwẹ, mu gu mwẹ ghe mu. Ọmọ, Osanobua, ọmọ na ne u ya mẹ na baba, igho vbe mwẹ na i mu uwa rẹn. Obọ wẹ na ghi gbe emwi mwẹ, u khian ma ra, obọ wẹ na wa ya mu, u ya ma ra. Oye. I rre owa, I wa winna, I wa wẹ assignment vbe online. I, emwi ne a wrap up ni send gie boss mwẹ. Ẹn, ọ bẹ ye mwẹ. U dey okay sha? Oh, okay, okay, okay. Ẹ worry na, just ye like 2 to 3 hours mwẹ ya chu nẹ, ya ladian na, tie wẹ ne ma miẹn na miẹn egbe. I need ne send na mi gie proposal nọ, ne send gie later ba. So, I ma true nẹ, ẹ te ladian. All right then. Ya tie wẹ, ya tie wẹ. Ma. Yeah, later. Let me call this girl. Hello, Imuan, vbọ ye? Ẹ sẹ dọmọ, sir. Emwi hia vbe ye na? Ọmọ, sir, dọmọ. Okay. I ho ne I khama ruẹ wẹ I send wẹ email. I try to check now. Email notification vbe phone mwẹ wẹ email la, email, so I no get to check it now. The bill of landing of the next goods, I send wẹ. Ma, as soon as you get the notification, gu mwẹ, ma. Oh, okay, sir. I'm on it. Yeah, true, never. I send you a record in WhatsApp. Okay. All right. Okay, wa get the email, okay? All right, sir. Well, sir. All right, sir. Don't worry. That's okay. Okay. Sure. All right. Bye. Ẹghẹ ne ọ kpẹre, ẹ do na ya kpitan wẹ ne ọ rhie evbare vbe ọwọ ọmwa, isan mu kpa, na iye na, iyobọ ne ọ gua evbare khin. Wẹ wẹ sẹ sẹ o, wẹ ne ọ rhie evbare vbe ọwọ. Ne evbare ne u le ne ima vbe ma rhie obọ, deghẹ ọ kẹre nẹ, a gie ẹkpẹn ẹbọ lele ọ rhie ẹre sọsọsọ. Hello? Hello, Imuan. Vbọ ye? Dọmọ, sir. Okay, I just want to let you know wẹ ọse ku nẹ. Ọba, sir. Okay. And make the necessary arrangement and send me the email, okay? Okay. Ya true nẹ, ya forward ẹre gbe that. And then mianmian, vbene uwa make arrangement, ọ khian rhie odọ ni. Ọba, sir. All right. Okay. Send me the email. Don't forget, eh? All right. Bye. na wa tie. Irẹn okpogieva I na ru. Lahọ. Igho ne u gu iran rhie kọ. Ọ sẹ ne ọ gha na tie nẹ na. Egusi ma land nẹ. So, I need to know where you are. You are the only person that I have. So, then uwẹ, probably ya wẹ nẹ. So, lahọ, u gie fi owa, u na rere. Problem ẹre vba, mẹ ma miẹn wẹ uwẹ nọ. Ba ni ọ sẹ ba. Kevbe ne ọ yi wẹ aro, mẹ mu egbe mẹ aro ya wẹ. So, ọ ghe ko nọ rrọọ ni, ya yo. Ọkpa nọ, Hold it. Igho gbẹmwẹ nẹ. Wẹ igho, Osagie. Emwa na ko fian e. Ya send igho guẹ na. Shey that Zenith account nọ? Ẹ wa nọ, wa nọ. All right. Okay. Wẹ i ta nọ, ọ vun wẹ nẹ. Send you 500,000. Oh. Who really, part of it, you are claiming the goods, then you get. Nephew, lahọ, I need to settle some people. No, Eko wa do yọ rẹ mẹ vbe Ọjọta. I trust you. Wẹ sẹ. So, wẹ sẹ. Oh, ọse mwẹ nọ. Where are you? Koyo. Okay. Mo Sasu. Ah. Wẹ vbe zẹ egbe ne introduce? Ya, unu ma khian mwẹ. Sira. You go there. Forget it. Wẹ si ẹ, ọ vbe rẹ ẹmwẹ unu. Ọmọ vbene ọ wa ta na nia, introduction na, iwe gbe ẹmwẹ, ere ọ wa yi. Wẹ. Uma. No, no, I say when we are the co, we ya, because Eko a hiọ rre ma vbe wa kpe, Ọjọta here I come. Osagie. Ọmọ, mẹ vbe didi mẹ vbe si uwa. Eri ọnọ. Wẹ sẹ o. All right, then, take care. Okay, yeah. Brother. Sazo, like, ebe nu ghe mẹ na, mẹ. Okẹ nọ ma nọ. Ovbi wẹ nọ a ọse wẹ. Ọghe ni wa ye mẹ. Sokpan ọse ne ọ sẹ ọtẹn nọ, ọ ma mẹ gbe. Ọse wa. Otu a de ma wẹ ke ku. Afọmọ na, fọmọ fọto. Ẹmwẹ ye gua. A gua. I wa like ẹmwẹ, because I told you, ma wẹ, ẹ ti ye gbe. A nene gua na. Mi no. Sasu. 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 Wẹ a vbe ye ẹki ba te vbe Sasu, wẹ ya o ya o. Iya, a ma de wẹ yo na, ẹ do Sasu wa. Ọni ọghe oyi nọ dọ. Ẹ o. Wọn ye kẹ agbe nọ ba ye. Sasu 2, Sasu 40. A ma de wẹ iwẹ na, ẹ de. Ẹ na ẹgbẹ ri wẹ yi. Ọ wa ri wẹ yo na, ọ vun han de yi. My brother. Mẹ wa wu ye uvun ni ma sẹ, sẹ ọna ya vberriọ. Gẹ, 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 gẹ. For your information, egẹ na nu miẹn na, eni ẹ mu wa tie. Eo, mu wa, iran na suẹn agbọn na. Ẹhẹn. Ọ wa winna. Ovbi ẹre miẹn obọ miẹn ghe ya mu obọ wọ ghe ne egbe ẹre. What a? Working class babe. Ẹ nọ senior baby ni rre ẹvbo na. Iwinna rre ọba wa. Ẹ o, sẹ ya fẹfẹfẹ, ọmwa ne ọ winna lele. Emwi ne ọ kan mwẹ ẹvbo ebo, emwi ẹvbo ebo ya fẹfẹ ni. So, ọ khẹke ne u wẹ, emwa ni miẹn igho ya dọlegbe yi, ọ miẹn everyday, a ma wẹ na gbe ihuẹn. Ẹhẹn, so, wa na gbọ ọrriọ na, wa na insult mwẹ. Insult wẹ, abi wẹ tie ẹbọ ni gbe na. Wẹ wa bẹghe okhuo egbe ye na, wẹ egbe wa tama mwẹ wẹ. Ọmọ ne ti ya ria. Ẹhẹn, size wẹ nọ, ye vbe nu obọ. Ọmọ vbe yọ. Wa ibiẹ, wa ya fẹ, wa ya nẹ igho vbe Ring Road. Mu egbe otọ, mu egbe. Ẹ gha mu egbe otọ, ẹ yọ wọ, ẹ yọ, ẹ ya vbe yọ, ẹ ya zẹ. Wa rhie nọmba mẹ la o. Eh? Wa rhie nọmba mẹ. Otagbe. Mẹ rhie nọmba wẹ, wẹ, nọ, nọ, wa kha wọ rhie nọ. Wẹ wọ, wẹ so, wẹ wa rhie nọmba mẹ. A ma ye ye rẹ vbe ga. Di ma na rhie nọmba ni nuẹn ba na, miẹn do ye na wọ ma dan vba wẹ. Ya rhie wẹ ne u tobọ, oya ne ovbi iyuẹ ne ọ tobọ ya. Ẹ gu mwẹ rriọ, wẹ sọ ya ni mẹ. Ẹ, wẹ gakpa, ya rhie. My brother. Vbe ya vbe ma. Gari. Ya sẹ ke wa de junction ba. Odọ wẹ mẹ te rrie. Gari wa. I have no problem. Ẹ o, level ni. Emu wa. I wa kọkọ lẹ lọdia, ọ ma pick up. Ọ ma pick. Ẹ na wẹ ni seko ye da na na ko. Sasu. A na miẹn uwẹ dẹdẹ mwẹ patient ẹre vbe la. Wa tie okhuo vbe phone ta ne ọ dẹ do fi ẹre na kpa kan. Ọ ma mu, wa rhie wẹ tuatọ, u gualọ mwẹ die owa. Emwi dan mẹ ru mẹ na rhie ne ọ ba ẹre ne u ra. Ẹ? Ẹ? Wẹ zẹ egbe, wẹ vbe patient vbe life wẹ na. Egẹ ni ne u miẹn ni, ẹ, ọ bẹ wẹ vbene u ye. Ọ wa mwẹ kẹrẹ na winna zẹ last baby. So, u vbe patient, u hua. Ẹ? A wa rhie ẹghẹ ne uwa wẹ na gu uwa kokere ne uwa, ne evba uwa ya ga, wa vbe patient. Iya, a ma si yere evba ya ga. A si yọ. Nene rre, I ka mu na wẹ ye de mu ania. My brother, u patient, eh? Wa do yo mu mwẹ. Egẹ ni ne uwa ghe ni. I ka ma wẹ u ma responsible. I vbe do wẹ ne I vbe manage wẹ, wẹ obusẹ da wẹ gbe. Wẹ egẹ ni, class ọkpa wa wẹ ye. Wẹ dirty boy ke, Ai, ke, I don suffer. Wẹ dirty boy. Agbọn, wẹ to bu wẹ ma, wẹ best thing nene gẹ. You no know say na working class. My brother, I only know what I am. Me na re level wẹ ye, eh. Level wẹ pẹtẹ, me na rọ. I ya gbalọ, me wa ka tẹlẹ a khian odẹ. A i da mwẹ ya wa ka tẹlẹ mu na. Ẹ ọ dẹ, wẹ na ye zuọ zuọ na, ẹ yọ ya yin. Wẹ zozo baba ya gbọ gbọ ni. Good. Ẹ gẹ ni gẹ, ekhọe wẹ. E ka da, eri mo wu. Ẹnu wa ye, imẹ mọ ko nu ẹ na, wa ye mẹdu ya fẹ dẹ. Worry, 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 worry la. Wait me zozo. Again, we wa de ghi suọ bọ. Wa vbe ghi na una o. Iya. Iya. Okhuo mẹ kue na, ufi ni were dẹ. Ẹ na una khe. Bọ, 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 ẹ na una. Sa gẹ ni. Ẹ ti a unu wẹ, vbene a unu wẹ ni mọ pa sunu wẹ, u kekere wa vbe a ti a vbe a contribute to my life. U ya uriọ mẹ. Kere ni wẹ ni vbe unu ẹ ni, u ziẹn egbe na nọ ga nu ya. A si yere. Wa tie. Okay, gẹ ni ye na wẹ, a poor boy wẹ ye na ri ọ ya ghẹ. Ẹmi wẹ a de kada. Ọ bẹ miss call wẹ vbe ghe ne ọ ya dey less busy. Ọ tie wẹ. La wo wo, avbe patient vbe life. Uru lẹ de katikati. De iwinna nọ ba nia. No, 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 no. De iwinna ya tie wẹ yi ba nia. U viẹ, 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 viẹ. U viẹ wẹ tuatọ, u viẹ tuatọ vbe okhuo na. Mi ke otọ na ma o. Uru lẹ de. Wẹ nọ, you dey manage, but wẹ, one patient, wẹ ni tama wẹ, no sẹ wẹ. I don suffer. My brother, I dey wa, I dey tell you, wẹ ni wa, I dey wa, man. Wa dey wa. Ya kẹ na bọ ẹgbẹ ni ga na, ga ta wa, ga ta wa. A ma si yere ivẹ ni ga. A ma si yere ivẹ ni ga. Ya ri wa. Ivẹ vbe rua. Ọga ivẹ nọ ya yẹ ma ni. Ya, ya, ga gbe. Ya ri, ya gbe. Ya ri wa. Wẹ ga ni gbogbo. Ya wẹ wa mu na, u mu na. Yo bọ wẹ na mẹ ti agbele hama yo bọ, yo ba. Wẹ wẹ mama, mama. Wa wẹ wẹ. Na brother. Ọmọ, ya le wẹ. Ya le wẹ, ya le wẹ. Ọ ye ẹse, lahọ na hin. Osagie, ọsiẹ nọ khin, ọsiẹ nọ bun. Oh, okay. Ọ ye. Yes, wa call me randomly. Guys, ah, what's up? Wa ti miẹn mwẹ. Wa dey very sorry, eh. Wa dey very, very busy, mẹ wa dey tight. Schedule mẹ this time is so tight. You hear me, boy, eh? I'm so sorry. Oh. Jale o. Osagie no be me boy na. Hey. How iku ni go Osagie ku na, eh? All those track me. All those too much me. What nonsense? How could he give my number to that lunatic? That nuisance that cannot even brush his teeth. Eh, ya me. Eh, Osanobua. Don't tell me that you are good boy. Rubbish. Na what nonsense na? Romantic. Back on for my team, where? phone ne u ya rhie, ne u ya mu iwinna evba ni. Iwinna evba ya mwẹ dẹ. Iwinna evba ya rre. Ẹhẹn. Iwinna na, ọ wa miẹn wẹ ghẹ, wẹ ghi de ize yọ ma re. Wẹ wa wẹ emwi iwinna wẹ na ka bọ. Eh? I ma understand. I ka te love iwinna mẹ. This same work, iwinna na, ọ pay bills mẹ. I gha rhie evbare o, iye o, ya ju mẹ ye egbe o, iwinna na nọ. So, you must to love her, eh? Ọ ma ghe ya ma, ne wa si ba ni, ọ ka wẹ ni, ọ ma, ọ ma. Ọ wa ya kakabọ, I wa deghẹ vbe gbe. Wẹ miẹn egbe uwẹ fiẹ. Ọga, ọga vbe wa ya kakabọ. Moreover, wẹ nọ sẹ na wa wẹ iwinna na. I fi yo fi rre, I yi iwinna all the time. I work from home, understand? So once in a while, ya khian, ya check out the document and all that, put it in place. I wa like iwinna, I'm so comfortable with it. Eno ma nọ sẹ. Ọga mwẹ ni. Is a good one. Yeah. Ma gbe ne ya ghe. Ya te zọ ẹre o, zẹ vbe ọse wẹ. Ẹgui o. Mẹ a wẹ ma fi dọga. Ne emwi ya wa ka dia. You are so funny. Ah, funny gbe. Ah, ma vbe ọga mwẹ. Yeah. Ma vbe captain ma vbe ship ọkpa. Sẹ ma ni ya. Yan ọga mẹ ọga. I gha find there na, iwinna mwẹ vbe do lose ẹ, so I don't miss business with pleasure. It's good. Are you serious? Yes. You sure? Gẹgẹ. Báwo ni ìyẹn wọ yìí? Ọma o. Besides, this is not my type. Ẹ ghe vberriọ, ma mu wa na date ba, ẹ ma na kọdia si. Ah, Imose, therapist of love. Ọ wẹ na, kene wẹ wa ya rrie, ma understand. Gu mwẹ gu ẹguan. Calm down. Ọga mwẹ. Ẹ type mwẹ. Are you serious? Ọma, a de type wẹ, e type mẹ nọ. Wẹ a wa lick mẹ eva. Eh? Mẹ eva gba wa rrie. Ni lick wa eva? Yes, now. You understand? Again, u funny sha. Wẹ da wa nọ. Eh? Uwẹ da wa ọmọ ga. Ẹ a rua. Uwẹ dọgbọn wẹ. Ọmọ ko. Uwẹ de wa leg up nọ. Ye, ye. Obìnrin ma de ya wẹ vana kan. Wa ta wẹ wa lick me. I wa wẹ mo ẹ. Ẹ ko. Eri ni, ọnọ na wa rọ ni ọgba ni. Ọna wa rọ ọgba ni. Are you serious? Ija, wọtọ na. La wa connect ẹ mẹ o. Ya wẹ mo. Really? Jesus! Gẹ. Wait, calm down. Oyo mẹ sọtọ. Yeah. Omi gba sọ bọ. Ọmọ ẹ sọ bọ. Iye mi. Akate. Are you serious? I'm serious. Ọmọ ẹ sọ bọ ni we are going, I will. Not yet. Ọmọ ni kwa koko yo gbe. Ariwo wa, ariwo wa. Ọmọ, ide ni ahia. Oyo mẹ sọtọ ni. I'm coming. Ah. Hello? Wẹ mwẹ, ọ wa yin ọ. Unu gba te wa vbe tie mwẹ. Hold it right there. And then I'm gonna get the work later. Wẹ mi mẹ wẹ wa sọ sẹ na wa sẹ mo sẹ. Won't you take a good look at yourself and look at me? We are not in the same class. Listen, look here. Look here, listen to me. I will wait till now. Get like a cow. Get your kiki. No, I tear a phone lesson. Do you hear me? What rubbish? And when you want to take it easy with you, and you make you understand, no, stop. You call me uncountable times. Are you okay? Who want to remember 50 years there? Who are where? Don't you have a job? Who winner? Rubbish. Don't come here again. No, go and go, eh? Osagie. Osagie. Okay. Oh, switched off. Whoever planned it, you guys planned this. I knew it. You planned this. I will have to come to your house to give you this message by myself. U ma ya ku ebo ẹre ni guan, ọ guan gbe uwa eva. Ẹ lọ bata. Rubbish. Ah, wọ́n náà wọ́n gbẹ́kùnú gbèrè lẹ́mẹ́ do. Anything only soon, ma tell me embarrassment. Wait, embarrassment. Eh? Ọsẹ wẹ ni ọ, mẹ ya sẹ tie, you ya joke with me. Okay, Osasu. Wẹ na no bi mẹ nẹ. Oh, very sorry. Do you know that? No, why no ba mẹ nẹ? No ba the boy na call me. It's more than 50 times. Holy Ghost. Uncountable times. Ẹ gu mẹ concentrate you win na. Ọgha tie, ọgha tie, ọgha tie, ọgha tie. You ma yes kwa. Amayo. This age and time, u tie ọmwa gba, u tie ọmwa gba, ma mu wẹwẹ. You just frustrating my life. Honestly, na wo ni mi awe because wrong ni mo wẹ. Ọ gha embarrass wẹ, take away mo embarrass wẹ. Get it. Thank God wẹ de ni ri ẹse wa wo bẹghe wẹ. Edigwe a mu ha nọ. Imẹ ne ru wẹ de wọ ma yan kọn tọ nọ yan otọ wa. Get it. Ni ma ye school kẹ. So, wẹ wẹ avbe emwa ne ọ ye na ghe zuọ iran nọ mwẹ fo rọbọ ma rre ne ọ do na igbinna ya mwẹ rhie ne mẹ vbe tọ gha vbe fule gbe ẹko ye. Gẹ ọghẹnẹ ma ta. Wẹ I ma rẹn ne boy na nọ sẹsẹ ni ma vbe wẹ. God forbid. Ọkpẹ ma wẹ ke ku, u wa bu ẹre a rrie owa, or rather u call ẹre, wẹ ghẹ try mwẹ o. Wẹ ghẹ call ẹre ni mi ma like ẹre. Mẹ call Osasu. Ẹ wẹ dan ne he sha nọ vbe ọ rri ga ẹre. I dẹdẹ call ẹre, ya bu ẹre a rrie owa. Ọ yo mu mwẹ fo ọghẹnẹ ọ ye rọba ya gbalọ ni mẹ fi fi. Better, better do so. Wọ, ọ ni wẹ. Wẹ mu die ne ya de vbe Joshua, wẹ gha ru lẹ na. Sẹ ni ọ wẹ mu mwẹ tẹ mwẹ. Ẹ, la, ohun ya do wẹ. Na ma la han, gari wa nu gari evbare. U le evbare? U ma gualọ ne ọ do rre. Ẹ, mẹ ni. Lare. Ẹ, mẹ ne Osasu ne ọ hun zẹdi nọ. Ha? Ighe, ọ gha to emwi na ni mẹ ne rre ma ya rrie otọ yi. Ya wa baba, ọ vbiẹ ne wa sin wa hia rẹn yọ. Ah, ẹni. Ibọ ne ala. Ọkọ lè rẹ, ẹ ti mẹ o. Iri winna o. Ọzuọ tie ọmwa gbẹrẹ gbafa, u ma na mu ọzuọ, ọ ya tie, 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 tie. E battery ọzuọ ma dọ ne iran hẹ wẹ. Ẹzẹ yọ, ẹ tẹ mwẹ. Sasu! Osasu nọ vbe wẹ! Sasu nọ wa! Laja, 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 laja. Laja, laja. Ba wẹ nọ. Osi ye. Wọ́n na fọ gbe nonsense nọ sunu nẹ. I no da iri okhuo nuẹn, ọni mi wẹ a fule gbe kẹrẹ ya. So, emu wẹ ye, ọ ye do abala mu mẹ wa na, ọ do nu da wẹ insult me wa na, ka respect me. Ọ wẹ, wọ́n na fọ obẹ wẹ ni rhie nọ biẹ na, that iran aro office, u gi irẹn hẹ wẹ. U wa kọ, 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 wẹ mẹ mu na vbe ya. Okay, ọni wẹ vọn ni, tota. Mẹ guan na tota, wọ́n na wi. Sasu, egbe yin wọn pẹkẹrẹ ni ghe wa first and last one, we gbe dan wẹ. Mọ hin miẹn. Ọ wẹ ne I do ya ma wẹ wa yan ye police ya mu ẹn. Wẹ mu ẹn, u mwẹ a dee, u miẹn ne ọ do bail wẹ. Because obẹ wẹ ogun. Ẹ, mo tama wẹ. Iran ma fún mi yo, wẹ iran responsible. Ọ kpe yọ ban. They not responsible. Ẹ, they ne gui ni 20 missed call. Ọmọ kpa wọ. A tọ keke ya, ọ ne vbe gui. Akpọ sabọ vbe unu ya ta 20 missed call wẹ, ene mi ma kpẹ go wẹ, ọ ma nọ wẹ gbe vbe rọ. Ghẹ, ọ vbe condition ghẹ ye. U wa tie avbe ọkpa igba 20 yẹn gbe ọ mwẹ wẹ go. Ẹ, u vbe rhie na, my brother, ọmọ wẹ khian. Ọ de yọ ba rhie ye. De nọ, de nọ. Ẹ de wẹ wa tọ o, wẹ, wẹ. De nọ, de nọ. Kere, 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 wo. Irẹn ghi yan yan, ọ kha mi mẹ wẹ, ọ sẹ mwẹ ni, ọ ma tẹtẹ ni a ru ẹvbo, ọ gbe kọ ẹn vberriọ. You calm down. Wetin you chop your own? Ẹ wẹ mama, wa ke get ya, ya, o tani to ya, wẹ, ọ sọ pẹ wẹ. Ẹ ya mo wa. Insult me, like it. Yeah, insult me, wa la mi. Baba, that is it, baby. Ah, you want to get? Wait, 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 wait. Mo ko no dudu adu aye ko ya disturb. Ọtí ọbẹ wo? Ẹ wa ẹ ni ọbẹ wo la ẹ. Ọbẹ wo ẹ. Ẹ ra vbe khama wẹ, wa ria mu wẹ, ọbẹ wo u kere vba ẹ. Ya ye, ya ye, ye, koro. Ẹ ti mẹ mu na, ẹ ti mẹ gbodọ na. A ma si rẹ ga. A si rẹ ga. Ẹ ba ẹ dan u kere na. Ọna hia ga nu, mo na gua o. Wa yo mu mẹ ka mẹ wẹ na gbe. Ọma, ẹ wa ya vbe le nọ gasi, but ọna gasi. Ah. Ma wọ kẹ ba di wẹ do tu wẹ. Ah, okay, tell me wẹ. Vbene imẹ ya kọ, vbene I ya gu mẹ guan fo, mẹ jẹ ghẹ wẹ, a miẹn ogie o. Vbene uwẹ guan na, ẹ bẹ ya wẹ. Imoto ya fẹ nu ẹdẹ, unu ya fiẹ. Okhuo hia nu erriọ, unu ya fiẹ, wẹ ya fiẹ ọnana. Ẹ ma ya, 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 a wẹ wẹ mama ma kha. Dede, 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 ni tota. Ẹ gẹ wẹ gbe sunu ẹdọ vbe. Anything ọ wẹ gbe ye mu wẹ ya, ya insult me da wẹ. U la ke nọ sunu ẹdọ. Bẹ wẹ nọ mama. Ọ wa, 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 ya lo wa nya nya. Mẹ gbe dan Osa wa rhie nuẹn. Vbene u mu na na, u rhie vbe agbọn. Oke u dọn sian mu, oke nọ. A vbe a ru. Ghe, wẹ khama wẹ. Let today be the first and last one. Wa gbe la wa do aro yẹrẹ. Ofọkhin. Wa wẹ. Ofọkhin. Wa rre egbe la, wa do, u na gbe kpa nu ye ghe mẹ. Wa ya gu ẹn wẹ, ọnọ ye chemist a de poison, ẹ na giẹghẹ. Ẹ na giẹghẹ. Gie mu wa gbe khama wu tie, u tie vbene ọ ma rre egbe. 20 miss call, mọ kpa wẹ, wẹ mu ẹ, wa yan. I ma ya, a si ye rre, a si yọ. Ọ gale bọ, wẹ kẹ do gu ya fu ẹ, but i kuru rriọ na. Wẹ mu wa rrie owa wẹ a vbiẹ. Ẹ worry. Ẹ worry ma. Wẹ wa khian, ma wa kẹ ba do tu wẹ next time. Ma wa ba tu wẹ, a do tuọ. Amen. Eri wo ye, iye wa. Wẹ ne u sẹ na kpolo wẹ owa rẹ, wa gha ye fo tie wẹ, a i miẹn. Ẹn? Ọ sẹ na wẹ do kpolo wẹ owa, I do tama nian khama wẹ na. Ọmọ, I rre nene nian wẹ tama mwẹ. Ẹ, ọ sẹ nẹ. So, wọ sẹ vbene a tie Osagie? Oh, yes. Mọ si ọkpa ne uwa kpokpo mwẹ. Ọ te vbe ovbiẹ, ọ te vbe avan, ọ te vbe ota. Ẹ ghi gbe ọkhọ mwẹ. Ighẹ ọkpa ne ọ te vbe mu efun, ẹ wẹ. Awa, ghẹ ikpia. Ọ gualọ emwi na miẹn yọ tọn. Ikpia wa miẹn vbe ẹvbo na, mostly biẹ ke ikpia na miẹn na nọ da dee na. Hungry people, ẹyan khin. Gold digger. Ọ wẹ iran rhie mwẹ ye owa. Ara rẹ unu ne iran mwẹ. Wẹ ghe, wẹ ne relationship love, wẹ mu mẹ. Ẹgbẹ to fiẹlẹ, vbene imẹ ye na, mẹ prefer old man ne ẹ i gue. Da young boy ne imẹ khian zigho na, ẹsunu. Ọ na miẹn wẹ, Imose. Kevin. Uvẹ old man, ne ọ gha zigho, ọsọ na, ọsọ na, ọmọ na ma winna. A graduate for that matter. Ìwọ na ma gbọ winna, gburu oyi ẹkpọ mọ bọ wa fi ẹghẹ ilẹ okhian wa gbalẹ old man. Ẹ o, imu wa ẹ. Iwẹ ni gu ẹre khian wẹ. Usun ẹre wa vbe ye ẹbọ ya suẹn vbe nian. Iyobọ ẹzẹ nuẹn. Ma ni sẹ. Mẹ ni a wọn okpia na ye. Ẹ gbe gbe okhuo mwẹ. We can suspend ẹre for now. Watch ẹre nẹ. Ẹ ru lẹ la ọ. Ikpia na mi nẹ si kan to vu iran nu ọ ni. A to iran nu. Ẹ dẹ wọ ṣọrọ na. Spirit mwẹ ma ya agree. Ma. Ọba ma vbe ru tie ni. Ẹ gẹ agree. Inu ma like, inu wa like. Wa ghe, keep up. See ya, etene. For sure. Yes now. Maybe I'm going to Wẹ wa si ẹ, ya zuọ ba. Ya zuọ. Wẹ ghi wẹ ne uwẹ kakabọ. Ẹmwẹ wẹ vbe ẹko mwẹ a, ọ ye gegege, wẹ ne uwẹ gbe mwẹ. Iye mẹ ne ọ miẹn egbe bi ma na wẹ miẹn, a na wẹ mwẹ. Emwi hia sẹ na na miẹn wẹ, ya gu wẹ guan kua rre. I ke do mina imina ọkpa ne ọ wa soso wa ye ọmwa ro. Imina ni ẹdẹdẹ ye mwẹ. Ọ ma dẹdẹ ye mwẹ hie hie. Ẹko mwẹ ma sẹtin mu, ẹko mwẹ ma sẹtin ziẹn. Ọ ya mwẹ ya dee na nene. Imina. Lahọ wo nene. Wẹ ghi wẹ ne wẹ gbe. Wẹ lahọ. Wa ghe otọ ye owẹ yi. Ẹ wẹ mwẹ, ẹko a wọ wẹ khian. Imina na vbe gha ye ye. Erha ita ẹsẹ, I khian te tama wẹ, I lele erhunmwu yọ nẹ. Ye wẹ ghi mẹ gbala ma nian. Mẹ ne I ghi ya wan sẹ na, wẹ ma rrie ozan ghe ni ẹgbẹ mwẹ dẹ. Ọ ya mwẹ wa ya bu wẹ a de, sokpan I lele erhunmwu yọ nẹ. Imẹ yọ ni ku ye ye. I lele erhunmwu yọ nẹ, Osanobua wa, ọ ru emwi ye, ọ nọ kọ. Sẹ, mẹ a vbe lele erhunmwu yọ. Come, you rhie evbare nẹ. I te rhie evbare nẹ ba ke a dee, so Eno ya te ya ye. Ọ ma, ya le evbare do nu, ya lo owo si. Ẹhẹn, wẹ wa, ẹghọ ni, ọ wa ye mẹ. Ọmọ. Ọye, ọye. Imu si imu. Imẹ gu mu si. Ne egbe uwẹ ne wa ru gegegegege na, ogie a la wa kọn rre ladian ladian rre na. Vbọ sunu? Gọe, irẹn ni mu na. Igbaghẹ, ọ strong egbe. Irẹn ni, igho, ọ vẹlẹ kọe ne blood money. E girl ni, vbene ọ ya cute, erha vbe ọ ya ta. Vbene imẹ wa mu ẹn na nian, eh? Imẹ a wa wẹ house parking. Emwi mwẹ ya fẹfẹ ne owa ni ya viẹ ya kpẹkẹ. Mose. Dọe. Ija. Ọmọ sẹ na ma rhie certificate vbe ya ya winna. So do I have any other? Imus, imus. Wa kọkọ enu ye. Wa dọna yi na, wa wa rẹ ni bu ẹvbo wa. Yes now. Yes now. They know it's so good. Ighọghọ nuẹn. A keghi kpọnmwẹ Osa wẹ ẹ i diọn ọmwa mu vbe ẹghẹ na. Wẹ cute guy. That means a young boy, no? Congratulations. Avbe odiọnmwa ni ya fẹ, ya te so nuẹn. Iran so, ọvbokhan iran. Ẹ o, imẹ ghọghọ ne uwẹ. At least wẹ te mu ẹre kherhe. U gha ye rẹ emwi bu ẹre na ọsẹ nẹ. A ya miẹn wẹ rriọ. Isha. Mọmọ si mẹ na, ọ wa kpa rre wẹ zẹ. Mẹ bu wẹ dee. Avbe one week nọ, one week ne ya gbe one week nọ. So far, boyfriend wẹ ma ivia wẹ, eria nọ o. Mose, Mose, ọ vbe ne ẹmwata kpẹn, ọ wa rhie obude kherhe nuẹn. A winna, ne u ya rẹn ni igho bọ wẹ, u ya rẹn respect. Ẹ o, ne imẹ na i si bu ebu ẹ na vbe owa na nian, ọ na i kie business mẹ a wa. Ọ na i khuo fo, wa fo, wa na miẹn business, wa da wa. Ọ gie dan wẹ. Eh? Ọ gie dan wẹ da Mose. Mẹ nọ. Imus, imus, imus ọguan. Ẹ vbe wẹ sẹ na. Ọ gha dan wẹ. Ọ gha dan wẹ. Ivie ni guẹ mẹ. Igha mẹ wẹ, ẹyẹn do kan mwa, uzazẹ. Ọ ma sẹ. A ke sẹ evba wẹ, ẹmwẹ na sẹ evba. Eh? Sẹ evba ni ẹ. Ena ya mẹ ta na. Sẹ evba ni ẹ. Ghe, imẹ boss nẹ. Imẹ boss. Ẹ ti sẹ ni ẹ, a ma wẹ te ọ miẹn mẹ business. Ẹbo, I ma lu ẹbo, I ma lu ikpakpa erha ghe. Emwa na nọ. Osanobua bu iyẹn na. Osanobua bu iyẹn. Hello. Emwi ya ye. Ma ye o. Mẹ Osasu, Osagie. Mẹ gba rrie uwa dẹrriọ. Oh, right. Yeah, yeah. Emwi ya ye na. Oh, yes, sir. Oyo. Ah. Oyo, wa wẹ diẹ. Iye na leave yi na. Do ya mi osin da baba. Okay. What change? Wa wẹ diẹ na? Okay. Oyo. Wọ́n wà bẹ́ẹ̀ náà, right? Yeah, yeah, wọ́n wà. Ndụ mi ya zẹkẹ. Ẹ mọta. Ego ke wa re. Ndụ mi wa. Okay. Ya se wa. Ya zẹkẹ. All right, take care. All right. Cool. All right, cool. Ya re, ma kue o. Okay. I ka mu Osagie na wu ma. Ọ ma si gu ma ya yi. Let's go. Ya re. Iye! Come, man. Come. Egbe na wẹ. Come. Kọye. Kọye. Kọye, la ye. Kọye, come. Kọye. Ye kọ. Jide uma. Ni ye wa ma. Mama. Egbe na wẹ. Egbe na. Ba ni ye mi wẹ na gbe gbe to nene wẹ. Iwinna nọ ye. Kọye. Ṣé ẹ sẹ? Iye rẹ nọ, iye Osasu rẹ. Kọye. Kọ. Osasu rẹ nọ. Ẹyẹ. Osasu rẹ. Kọye. Kọye. Ọ wẹ ọmọdọ. Vbene wa ya miẹn ọmọ tota na, na ba imiẹn ọẹn fo. Fa wẹ ma bọ mwẹ. Ye, ye. Ẹdẹdẹ mọ obọ mọ wẹ. Ẹ tu khian ya mwẹ yi o. Sokpan ẹdẹ a rrie ota, a ye mwẹ rrie. Iye, ọ wẹ mọ ẹn, wẹ sẹ ne u khian na wẹ mọ ẹn. Wa wẹ mọ ẹn. Sokpan na ta tama wẹ na nẹ. Iran wẹ ne ọ ka wẹ zẹ ọre vbene ọ din mwẹ. Vbene wa ya miẹn na, spirit ma wẹ ma dẹdẹ gu egbe o. Kaka, kaka, kaka. Iye, ọmọ. Ọna iye. Vbene wa tama wẹ na nẹ, wa mu ẹvbo rre. Ne do si mama ma vbe odẹ a rrie ota. Ne do si ẹtin vbe ẹdẹ a rrie ota. Ota kha. Vbene ọ wa ye ba, I wa miẹn, I wa ghẹ sẹ otọ, I wa miẹn. Ma. Ọ ma ye, iran ye. Wẹ vbene I tama wẹ. Iran ye. U te khian bu wẹ, ọmọmọ. U mẹ wan o. Iran ye. Oko vbe otọ rrie owẹ yi. Iran ye. Wẹ sa de wọn. Iran ye. Wa ye wa ni wẹ ba mi. Wẹ koko. Wa vbe gbe mwẹ, wẹ ne wa vbe do tulẹ mu do miẹn. Wa ghẹ na wẹ, ah, ma vbe hẹn wẹ ne ya tulẹ mu vbe ya miẹn ọmọ mwẹ. Okay. Wa mu sẹ. Nẹ. Okay, that be. Ana mo sẹ. It's okay, yeah. Ẹhẹn, ọni o. U mose mwẹ ni nọ fua ni nọ ye wẹn ni. I mose. I mose, eh. Yeah, yeah. Ẹghẹ u na gun ẹguan. I na do tama ẹn. Ọ wẹ ẹu, ọ wẹ u ma, ọ wẹ emwi ọkpa nọ kobọ ẹdẹ ne ọ khian ma. Ọ wẹ, ọgbẹn ya lẹ, imẹ ne ọ zẹ nẹ do ẹ. Ọ wẹ ne lele wẹ ye ye, u dan khin, emwi ọkpa nọ unu kan. Ẹ na wẹ, sis, ma wẹ lele egbe nẹ nian. I khama wẹ. Ghẹ, Imose, n dọn. Wa gele te mẹ ba yin fun wẹ. I ma gele khama wẹ imina miẹn. Ne dia. I wa, ọ wa kpe, I wa miẹn imina. I wa miẹn, ọ na wa rre pia. Ọ na wa zọ wẹ ku. Mẹ. Ọ wa ku wẹ kẹ. Ọ i wa ku wẹ ni bi kọkpa, wa ghe ghe. I wa rhie egbe ma rẹn, wẹ ya gu lẹ, I wa wẹ, ọ pia na for body. Ọ na wa fi khian. Ọ na fi mẹ khian. Wa lagbe yi, lagbe ne wa lẹ khian, ne gbe, ne gbe ni o. Ọ tie ni kha o, ne na ghi la ma na. Wa gu la ma. Mo i plan ọ gu wẹ. Emwi ne iran te ru. Ẹ ma vbe owa, ẹ ma vbe odẹ. Irẹn li mina rẹ ma te wẹ nọ, wa last one ma te wẹ nọ, na wẹ ne I khu wẹ dagbọn wẹ rre. Unu ka ma ghi ma. Mọ mi kẹrẹ wẹ nọ, obọ ẹgba wẹ, obọ ẹsẹ ẹgba loko. Ya gbọn ya. Delete number, delete number, move down. Iye sẹ ne wa mwẹ. N delete ẹre. Imina mwẹ ẹmwẹ. Ẹ ya mwẹ ku, imina mwẹ, vbene I ya miẹn rre ya dee. Ọ rhie egbe ma wẹ, ko rhie egbe ma wẹ nian. Irẹn ọ ye khu mẹ life wẹ ne emwi kina wẹ nọ. Obọ ẹgba wẹ. Ẹ ghi la ma. Wẹ. Ma yun ẹdẹ. Vbe ọ ghẹ wu la ma, ọni na dẹghe mẹ ma. Ẹ ti rre. Mu dan gele wa nọ. A zẹ egbe lele, wa wẹ, wa na ghe wẹ. Ma ni gha ghe wẹ ba. N dọnọ. Ẹ ma wo, ma wo dẹ. Wẹ sẹ. Mẹ dẹ. Kí ni pọ̀ sọ́nà pọ́n ìwádìí dàgbọ́n ẹ? Ẹ o, ẹ ma wo, ma wo dẹ. Hello, baby. Ya te mu na le laptop. C'est laptop ya. Iwẹ mwẹ gift ni. What could that be? Ana. Guess. Wẹ i gua guess. Ma do gua guess. Ni surprise wa ro wa khua. La gun ri gun ri na. Don't be funny. Na o na. Ni ma ri o ba lo wa. But there's nothing. Ni ma ri o wa to. Oh my goodness. This is ring. How are you? Will you marry me? Please don't say no. Yes, of course, why not? Thank you very much. Wẹ sẹ, baby. Wẹ sẹ. I love you. I love you too. Oh my God. This is surprising. It's okay. What's here? I love you, and you know that. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Oh my God. Let's go for a celebration. Wẹ sẹ. Ya wa tie mwẹ. Ya wa tie mwẹ, ya mẹ. Ya mẹ wẹ wo. Yo, ka mẹ. Ọ ma sẹ. Oh, I rush vberriọ. Kirikiri nọ. A rush vberriọ. Wẹ sẹ iran yi. Wẹ nọ gbọdọ progress da wẹ a. A wẹ vberriọ, I rush vberriọ ni. You understand? Wẹ sẹ. Ẹmu, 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 ẹmu. Ẹmu ẹ. One seven. E flash bụ nọ wẹ. Ẹmu ẹ vbe call ẹ. Mi tie ni. Ẹ o, ẹmu ẹ call ẹ. Come on. Ẹ o. I'm trying to protect you. Ma ye na. Ẹ call ẹ. Ẹ, igho ni mi o wẹ sẹ nẹ, sẹ nẹ. Ẹ ya te wo na ni kọ ye mwẹ na la ọ. Ẹ na ya mi tama uwẹ nọ. Ẹghẹ ne ọ ma ya die distraction rre. I ma kha igho ẹre as in was like that, but orhiọn ma dẹ mu ẹre at all, even ya be. I'm telling you. 100 ti a ta na. Come on. Oye. Oye. Ẹ sẹ ne ọ te wa dẹ na, ẹ mẹ ya dẹ moto wẹ na wa. Ẹ mẹ na na hin na. Wa i vbe rhie na. Ẹgbẹ. Oye. Ẹ ma bu wẹ mẹ wa tie tie ẹ yo. Ah, number mwẹ. Ma wa load vbe park. Iran na do phone, iran na do rhie. So, imẹ te ta wẹ imẹ a ya dọvbe. You understand? So, ẹ gu ighẹ, I ma ti reach wẹ, I ma ti reach mwẹ, you know. And wẹ container ni load vbe ẹdẹrriọ ni hẹ wẹ gha ye. Yeah. Container ni, ọ ma rhirhi kpa vbe Hamburg. So, mẹ na ya kha wa bi tu ebe de Germany. Ẹ o, I ma kpa, I ma kpa, I ma kpa, I ma kpa, I ma kpa. Ye ko ye re dia, ọmọ wa mẹ wo. Iran ro wa. Aye, e computer wọ kpa kele rre office mwẹ. Ya call secretary mwẹ nọ. U khama ọtẹn ya mu. Ya vbe tobọ mẹ vbe tian. Ko yo. Wa shine. Ya so wa na. Ẹ wo lo ti di. Ẹ ya mi nọ mẹ na u ba ya. Hello, sir. Hello, Emuwa, how are you? Emuwa, wẹ ghi ye iwinna? Yes, sir. Ẹ o, sir, iwinna. I ka vbe nọ wẹ vbe ẹdẹrriọ, ne te iwinna na ọ khan wẹ. Emwa ya ni rre ọkpọn office wa call mwẹ wẹ iran miẹn wẹ si iwinna. Eh? What? Emi alert. Emi alert vbe no de vbe nẹ dia. Vbene uwa ya withdraw igho. U ma give me details vbene u ya lo igho vbe journey ne uwa yo vbe ya. Eh? There's a lot of money there that is not, u ma call me or rather no send me message wẹ even uwa ya lo igho. So please do that as soon as possible. Okay? Ọ ma sir. You are playing with your job. I don't just know why. Give an account of vbene uwa ya lo avbe igho ni ya. Okay, ọ ma, ya send wẹ the email, ya break the catalog ye otọ. Wẹ vbe ni khae. I don't know why you're playing with your job. Alright, sir. No, sir, I'm still. Iye winna. Ọ ma sir, ọ ma, wẹ sẹ. U ga mwẹ nọ na. Well, I trust you, you trust people, you give them an opportunity, they will start making use of, yeah, yes, one, yes, one, yes, one, make use of you in another negative form. Huh? Very young girl. No business you want to. Why are you doing it? I'll take it away from you and give it to someone else. Owa account, owa account, business account, ọ ma, I withdraw igho, I return igho. You understand? Yeah. Account ni, ọ gha mu egusi ku gu mwẹ, I gha khian, I return ni igho. But for a very long time now, I ma return igho in account there, but withdraw, I make, we break down here, wa kue. Ọ si yẹn fire mwẹ. Money losing winna, then when I hold igho mẹ. Ọ nọ ghi yẹn. Yọ sọ mẹ na winna. Bi guan vberriọ, bi guan vberriọ ni. Wẹ ne gha fọ, wẹ gha fọ kan vberriọ, ẹ gha threaten wẹ. Yọ sọ mẹ na. I need to do something fast. No, ma like no one way now. Ghi wẹ ya, wẹ ya. Let me say, calm down, okay? Calm down. Are you afraid? I don't want to lose my job. Even I need to survive here. I know, I know. We are, man. I take a good one. Why you so sure? Yeah, I trust you. Face where you are, go around, you know. Okay? Yes, sir. Mẹ no worry, man. I go with you. I don't go. Or you go. Ha. You okay now? Okay. Yeah, man. We are so no go ban. Ẹ kí ọdọ agbe sa sa le nọ. Mẹ ma bọ like ẹ. Ini wa, ini ya ini nọ. Uni ya ni wa ẹgbẹ sa le bia re. Unu wẹ wa so no go ban. From next year you start your own job. Uwa ẹ, uwa ẹ ne ovbi mwẹ. Iro mẹ, I rre gate mẹ ne ọ i yuẹ. Ẹzẹ yo mwẹ, vbene a sẹ obọ sẹ vbe gate na, ẹ kie mu. Iran ghi wẹ ohan na re, udazi nọ. Lahọ wo wo, do miẹn mwẹ fare ye na. Lahọ wo wo baba, erriọ ovbi mwẹ ka ye. Lahọ wo wo baba. Ẹ nọ tẹ na. Ovbi mwẹ ru owa. Osasu o, ma nu ghẹ ru. Awẹ ma wa nọ. Ọ miẹn phone wa rre. Ọkhan na mu. Hah? Iran busy ẹ. A ghi busy ẹ na. Ovbi mẹ wa busy ẹ fo imẹ vbe nian na. Hah? Hey, ye mẹ. Bẹghe vbe tie. Ọmọ ni mẹ ye uwu imẹ ya biẹ, ẹ ọ ru imẹ ọnọna na. Sokpan, ọvbokhan na ka gele mwẹ. Ọvbokhan na ka gele mwẹ. Ka gele. Ka gele nian. Emwi sunu. Ọ ma. Ya miẹn ototọ ẹre. Ya miẹn ototọ ẹre. Emwi ne ọ ghi mobọ i wa sunu da ọmọ vbenian na, ne a na miẹn wẹ vbe I sẹ eke ne ọ i mwẹ ye, ẹ kue ni la owa. De ọ ru owa, de ru owa o, I ma rẹn. Ya wa sobọ vbe gate, ẹ kie mẹ. I vbe gie ọmọ a khian ne irẹn vbe sinmwi vbe ẹdẹrriọ, ọ ma vbe kie gate mẹ. I tie ẹre vbe phone, ẹ mu. Ẹ ghi vbe ne emwi mwẹ hiehie. Ẹrriọ ọkhan na ka ye. Ọ ma, ọ ma, a gualọ ototọ. Kọ, wa bo khian. Kọ. Vbe imẹ, mẹ ọ tie uwa, ekpa emwi ne ọ sunu da mwẹ. Rhunmwuda mẹ ma dẹdẹ ghi understand mwẹ. Rhunmwuda ovbi mwẹ na tie uwa ghe mu uwa rẹn. I gha tie ẹre, ẹ i mu phone mwẹ. Ẹ i rhie ọka ye. I ma ghi rẹn ne ọ ya yin hẹ, wa vbe hẹn mwẹ ọnrẹn. Iye, ma vbe gu uwẹ guan last week. Ẹmwata. Ma gu uwẹ guan, ma miẹn egbe last week. Ọ gu uwẹ guan? Eh, na ma wẹ na gbe. Ma wẹ chat uwẹ last 2 weeks. Ọ ghi rẹn rua, wẹ gberra. Ọ fuẹn ni owa. Eh, ọ ma travel, ọ na na gbe. Ọ wẹ irẹn ma travel. Ọ ma ye ehe. Omian, ya tie ẹre mu phone mwẹ. Ẹdẹrriọ nẹ na wẹ ọ ma, mẹ ne irẹn si emwi ne ọ ya nẹ ẹvbo. Ọnii wẹ irẹn sẹ evba, wẹ ne irẹn sobọ sẹ vbe gate, ọ ma ke gate nẹ. I ya tie ẹre vbe phone ẹre mu. I ma ghi vbene I khian ghi khian ọna hẹ. Iye, wẹ a ghọghọ wẹ ke odurre. Wẹ ma fian ma. Ma vbe dee ma ya gualọ. Eh, ma ya check ẹ. Ya sẹtin ke odurre vbene. Iye, odurre. Eh, I mu wa ẹre ọvbokhan, ẹ ọvbokhan. Ẹ worry. Ma ya check ẹ. Ma ni ẹ rhunmwuda ẹtin, wa na wẹ ne I vbe te imẹ vbe obọ wa do wa vbe hẹn wa. Eh, de rhunmwuda ọnii, ẹ fian fian ma, ma ya check ẹ. Vbene ma i khian, ma vbe sẹ evba. Ma do khama. Wa wẹ si. Wa la wa rhie iyobọ na miẹn. Rhunmwuda wa kakabọ wa, ọ wa vbe udu mwẹ vbe orhiọn mwẹ. Wa la. Wa wẹ si. Wa wẹ si. A khian zẹ kpẹ o. Wa la o, wa la o. Osanobua, a vbe miẹn egbe vbe nian na, udu ediọn mu wa fi werriẹ. Ẹrriọ ka ye, ọ ghi sunu da ẹre na, ne ọ ma gi mẹ ẹre na. Ọ ma, a ma si ẹre na ne iran ka vbe mẹ ẹmwẹ ẹre nọ. Irẹn vbe gha o. Wa wa tie ẹre mu ifun. Ọna wa ba ne uwa sọnni ne ẹmwẹ nuẹn. Wa wa tie mu ifun. I'm trying to call you to reach you now. Eh? Wa wa tie mu ifun. Vbe imẹ ru ye vbe gẹ na? I ya ye iwinna na khan nẹ. Ya gualọ ọmwa vbe, ya gualọ ọmwa vbe. Rhunmwuda avbe ibiẹka ikpia na ni ya ota ye store ọghe evba ni, ẹ i sẹ ọghọ si avbe bagha na. Eh? Look at the time. Tonight, ya call our son. Go, go, go. Imẹ ru ye vbe gẹ na. Wa wa tie emu ifun. Eh? Erha emwa vbe a complain. Wẹ iran sẹ office iran miẹn emwi rhọkpa, iran sẹ office iran miẹn emwi rhọkpa. Ẹgẹ na ya khuẹ. Ya khuẹ. Avbe ibiẹka ikpia ne ọ da mu na, ọ si avbe bagha na. Wa ma ghe.